Эфирге сунунар студияга Елизавета Васильева үйдө кийинен. Республикадагы суал штаб бүгүнгү брифингер сахасыргер аспыт суккага агуан сеттеки коронавирус таата ден ээтиндердилер. Мантан аңара тёрдан агыски кийин коракка кырыйды. Алданга меңе хаңаласка сеттели мээриней районгара алтты, аммага эмекеңе түртү, намга нерюнгрига сунтарга үстү. Онтон усалдан улугар икки кийи коронавирус таата. Сукка хигер лабораторияларга түрт тыгынчаналихи ченчийдилер. Дагатан эттеке сахасырен 205 тынчылықтауғы тұмуттан жаңтан ұтары бұғынылла. Бұл республиканы хелинетін опсаяқ саныптан сүрбе 5 сылай 9 бұрғынынлар. Гребе ұтары бұғыны балағаны еттен сағылан, сетеннеге дереялар ордуктен арас патрибунат зор сахасырен ағызылады көреттілер. Бұғыны тұрор бұттырын кәніне кеге иммунитетті жаң тұрар кемегер дере бөғыр көхтәк. Бұғыны ұлбыт кеге тұмуға жаңға сысты тағуған тоғуын бұрғын атшыр. Маны Сергей Хасбирди кейлетин суына маскатын кетесіл жарайырден әрден әмчеттіретелдер. Білігін әте үрдағы арас вакциналар бағдылар, гирипкендері, оны оқыба оғыларға, оныттан часатығы жар кей қаятырдылықтақ вакцинаны, білігін қандық бағарар балығаға оңыралылар. Үші өйдік, тота қана түрі таспыдың, ахи сейхи жақпыдыңнаны. Илини хуну холвор бу билигин наа ураторолла кохова бу билигин телефон нунгуя бихигин наа бу кепчета бит жакчи телефонун телефонун келбек кокуханга дастар бол. Бүгүнкү республика гүслугар каллан тымны яра ардыра онна энчагай кар түрө күтүрлөр. Онун жукускайдаги бада дөлө хеттере саты сылжар жону соолу турурга болгомтолог боларга Антон Суоппардары соолго түргенек аян набакка атын техникаттан арыты тутуарга сирэктэг боларга ыңыраллар. Күн жылар етіні себестен, бүгіннерге жүкіскай қораптыр ардақ, үнчай қарты үйлі сабағыланар. Температурын амдағынан сылтан солға чарас мұстық сұты болын септіғ. Сұты жан солы анал туры селінері туран, қараңа білемеға атан ғысқытыр ұрақтан әйгіне белетен көндірілменері тұтырғытыр сүбелі біт. Сопырлар бұ ардақтан, қартан, қараңаттан сылтан сол көстетін амтырынан скоростной режимдердің дистанциялдың тұрғыдың ұмнуман. Чолан пешеходный переход тұрынергер скороскытын атчатын. Нағды болағына темір көліғудың тоқты-тоқты тұрдылытын. Онына бүкімнерге арас маниордары ұмырыр ғуд хемек ұтталағы болар. Чолан сол үші өнді көстіпет кемегер атын темір көлі университетін ағы, отыры солға тақсан келі, онына перекүрестіктері ағыға сирақтағы болу. Перекүрестіктерге аян направлениетін ұлартыға онына ойығыз өтіттін тақсыға әме сирақтағы боларға тар күнді өбіт. Онын солға ескі құттал сол болды қатер инспекция сол бары күттілақтыргар сирақтағы болғымтылақ боларғытығар сол бұрабылатын болғычу тұтығарғытығар ұңырабыт. Бүгіннерге мәне хаңылас Петровка сәлінетігер бағару мұларарға көмілі спит осколы веренәчілерін нағарадыладылар. Бағару ұтары оқсуар сударыстыбандай солыс бөліхеттіре Игорь Гаврилевка, Эрсан Кифаровка, Степан Андреевка, Игорь Неустроевка онына, Айына Цепандинаға бочотта грамоталары онына, Сахасырын бағардай қырыстыбыладен түйеске елелер бәлені дұттардылар. Итені оғылыр түріпіттірігер кенлері қорсын майғылақына еппіттірін ең мақталарын білдерділер. Санатабын атыржақ Игорь Петровкаға оғылыр ахан ен же әркені ұмайын әрін көрін отымыларға көмілі өспіттірі. Республикаға өз болбұт нұруаттар иккерділарнағы туймада олимпиада сағыланына сүрбе сәтте стөгілін ұтылар олимпиада аң бастықытын онлайн неманан тірілдір. Маңны сәтте дойдуттан сүйістен тақсы сколы өрін әчті физикаға, математикаға оны да атын точынай наукаға сатабыларын көрдір өктірі. Сорудақтарын ұчылуына Англия тылынан оңырдылар. Неделі ұстата күтті ачылар сорудақтары толар оларын тағынан арас культурнай санитар тірәйіне күттіқтыра. Бу формат кытта хана ден беги ханга системенен прокторинг де системенен оглор кытталарын бу көрөн оларын кетиллер манна булла аналлах жон оларын кетир ол түмүгер 5 час уста төлөлөнөр оглор белдерин үлөдир хиддерттен тахы хоктактар ол такыбаттарына да тигер манна кем билемне метрин европкала мы жондор көрөн олороллар аны бу прокторинг системетин беги туганды бут бу системени шөй байтык бейбит университет бут манна туганы хаджар сыбыфу онун беги булла анемие шөй байтык Жукускайда Дудкина атынан Себясин энергетика колледжігер Яндекс лицея рейдылар. Бұл босқой өрегіри бірайығар ақсыз-тоқсыз класс өрнәчілері программированияға ұйылы отыра. Онтон дөйдірден үсіз чекемандық Яндекс лицея үлілер боллағына Саха Республикатығыр бастықы проект болар. Саңа лицейге өренен бағылақ олыс әлбәқ барыты сүйіс ауған бағылақ барыттан 15 оғыны талылар. Әйіл әбей саңа бөлігі сүймердектірі. Бәті
образовательных технологиях, проектах, тестирование биотомор, улонгрбутанкинер, таланнар, биолюртилер. Бихи учитал быт, бихи преподаватель быт, Никифоров Дмитрий Юрага аспытам, анна, аспытын кэнна сертификация аспыта, класс компьютерный хангар идут, ол класс кариямыт бу хангамандык проект оңырдывыт. Бихи интерес биткен, бейвит ханавыт, бихи корыш бутыгар, ол студентын ураты, осколу олары уверенекты ахтар. Алтынни июнне бой сахахаландарынан алтынни 14 күнүттен кыгынгы конука агылан ухун кыстык сагланар. Маныха хыңалас кахайыстыбалар төбелемне актрин ты кахайыстыбатын специалистере кериен сылжан көрөллөр. Бүгүн бир бастыгынан булгун яктаака Кулина Львова кахайыстыбатыгар сырттылар. Төрүттө эдди турар бейте Акулина Львова бүгүн тың катыыта угуннам. Сарсыарда хоргон мостактара сайлыктарыттан араган ажуа алтактаан ээр болуктактар. Келилер даганы нирейдерин итиенне субайдарын субу сүз местелеак саан котонугар байяктаак. Котону жекерген фермери ден гран ылан бу ага конуктаата бүтерди. 6 миллионнеак субсидияга бейтиттен 3 миллионе эбен үксүн сэндвич панелинен отурдум. Хотон балачча кеңес, трактор сүйрүн оомун аннян тарыхтаак, будеки теңелер туруактара бороскуларга туспа уялактар. Бу менчи коска мандык программа бар болдон эме жүгө. Тыкайстыда хайдытыгар сүйөл бехенигер, ата котомор болгону билген. Бүгүнгү буланынан агыгон алтта нере кириктер, онна алтон суван сүйө кириктер. Хайстыгын нигин сүз сүрбе меселе котонго көрөктөк. Туту толору механизациялык бүгүн килбидем. Иннегинан 2 серинден кыралын улаханын 260 сүйүнү кыстатыган. Маныга жылы этеңге таксар от кебилибит. Кыбыгы 300 тонна тиелибит, арыгы 500 тонна күрөлөнмит. Үй тасдагыны делей 110 тонна булантан 30 тоннера калбыт. Күнгө 700 киле үрүңүлгөнгөн хаңалас аска ыйталлар. Былырыңгы тагар 200 тоннанан элбегот оттамыт күн жыл туран качестволагоду шек биттемит это шөйлер бит шектире демин санаат өспөт онна баран эби Денисовадыки Семеновнаттан сенашылабын сүйшүрбө тоннанга быйыл заявка түгөрүн турабын онна каңаласас комбикорманнан быхас 13 тонна закупочный сына бар комбикорма албыттыра, онтуган бар. Онтан ча 5 тонна аны кыгынгадылы тиедемин оңостобун. Буланы нахылдабыт. Хайстолар кыстыкка кайдак белемне актырын специалисттер кирие сылжан көрөллөр. Барда син орун оннугар баарыллар чинчилеак. Жылы этеңге таксарга каңаласылууга 30 тыгынча тонна оттоок, сенаж сийлес 6 тыгынчатан такса тонна бар. Өссө балачаны каамыттар, онуга чурапчылар итиенне уусалданнар 700 тоннаны ылары кепсеппиттер. Кыстыкка бир кайсылар бут белемненилере үчүгөй. Бары берилбит буланнарын толоронлор кыстыкка бүгүннөргө бары көһөжөбүт. Уңгор жыпбут лиракын. Бастыкка жеппен, кыз жеппен качыкат уна бехага буланна титарыга дылы жыпбут. Алтынни ый эргиен номно сорок сирге үрөн кар кыдамната иннегинен кайсы балактарга түбүк эбилден хааласка быйыл 13-нче корор мостагы кыстыкка тилдерехтире. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Каңлас, Чекускай. Бүгүн андай дүрнен агам сааста жаны честир күнү эбилулугар 10 күн устатар астрахиндер онлайн неманан ытыллыктыра. Агам сааста жамытугар бөрө күн болгомту урбакка кинлери өрүү өйү сылжактаак биткен кестылынан быйыл үйе билүүтэги тыга айсыбатын управлениети онна тамалакан нелигин жаалтата бир гөлөлөхөн 5-10 таксысыл бирге лорбут Алексеевтер жэнергер толору качылыны киллердилер. Быйыл кийде күн. Оно сразу тут кирим бардах пыт. Кергем кете бейке янулар бут, ке жас жом бут. Онын болана тон кэхэн өссе баран эхпыт эте ден ханы бут. Отону су нарга тара нарга белем ити у үчуэ бэгу болла. Барыта бэйн онно сөбін көрөнгін туттаргын. Бен көрөн жаңа хеджар боллаң би.
Бүгін Илдарханай Сай Николаев Нороттар Икердларнағы кластағы спорт мастерын Москватағы марафон кыйлағын Сарданы Трофимованы онына, кене тренерін Россия Төлях спорт мастерын Татьяна Жиркованы күтті көрісті. Кене спортсменға сақасырен физической культуратын онына спортын үтөлях үлейте үрдік аты еңерді. Республика бағылыға марафонға үсті үлях кыйны нәңірділі айте, тыңағыннақ күріқтегені көрбіп бүт, сақасырен лоқтауқтырайын тұскар кығалы бұп бұт, ұлжы бұп бұт, чақчын бастың боларғын мәктелетінген Илдархан білетеді. Онтын күстәқ сүрік бүт Токиоға бұлықтағы олимпийскай ойнығы күттар бұхарылар Россияға 10 квота көрілі бүт. Бұхарыны Чепчик Атлетика Федерациятының роттары еккерділарнағы ассоциация талынар. Илдархан Сардана неке кайылыргар әренерін білерді, онтын спортсмен бұй ортото Киргизияға жырыққа барын әтті. Кенеқ сыңыйгы Сочыға болыр Россия чемпионатығар бәлемленір. Маяғылыр Масуанна Тимируға Виктор Захаров Комуғын орын үгіз Джон Сенгәретінілар. Кенен әхлейінде сақағының ордық осқолы верін әчтергер Комус арағын седірейдік бұғылан тағалан лыңқыныз жүріғдер тұста Комустыры таптайан тағарыш. Виктор Захаров Комус оңырутынан тоғыны сылартан ұтымнақтық жарықтанан көмбігінер дейері бұжарығын үлеттен арарбаққа үлзе сылжар. Айылғаттан берілебіт тарбағарталанына қуыз Комус арағын аян тағарар. Үркөттігер Виктор Иванович бұлыргы ұстар күрді көеттен Комуғы оңырыр әбет. Білеген сағыраммын, итейін тұлайбат боламын, тоңну оңырыбын дейір. Сақан оғырутығ Растяган суп, бендеровер, эмичугай. Ол бори хигереме таадзе хамаадангын ойнады куна бартын растанар. Комус ухатеринен қас бидди комуғынғырғы өйгін санағын түмен, толкүйгін киллерен, сақасшыт бағатын санатын учоттан тұранғын, из дуғағыттан орды куна ол комус табылдар дейр. Сеттен ота бааддын. Колубру ол таннан насыр өпті бәр күдікіна толкүйданғын, санағын оңырғын. Отчоны табылдар. Главное, мы не табиетен, иди хула, хананда костю хота. Тими руха жетигар оларан мастерская игар уханар. Гын устата хомы сарахаттан оңырон атыгы велем нир. Хомуху угар хатын мастан хорда мандаддан седарай бігылақты коңырон ортотнан түет тыгынча солковайга сыналыр. Виктор Иванович бейтін сатабылыгар осколы верен әтчілерін әмей хуяр. Жоғырда хоғылар балылар, онын келеркен чәрі чаттартандағыны таланына хустар тақсықтара ден бүкерелләк. Зоя Герасимова, Саха телевидение Т. Меня хангалас, моя. Сонно мутити не керсю кадири.